Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík April 2023. Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Siriyar manúic ókkole decór zalim presidentor hílaf gorér hórtal. Bangladecór noiya presidentor zaga faiyé Shahabuddin Chupuye. Lorai loire Sudanor aam manúic ókkolore hefazoti zagat nizaibolla hókumote solar ham. Hóboror tofsil. Duniyar soledde hálot saiyóre Arob dec ókkole Siriyar zalim president Bashar al-Assador fúañti nizor taallukat gom goríbolla sar. Zere Damaskusor házar házar aam manúic ókkole decór presidentor fúañti taallukat gom nogoríbolla Arob dec ókkolor hílaf hórtal solaiyóre nizor dabi zanar. Roibare Turki ar Siriyar bordaror mazé cót cót Siriyar aam manúic ókkole dhái banaiyóre president Bashar al-Assador fúañti taallukat gom nogoríbolla Arob dec ókkolore hora dabi zanai aiyér. Zere zalim Bashar al-Assade decór aam manúicor uore bicí zulum goijjé. Siriyar president Bashar al-Assador fúañti taallukat gom nogoríbolla European Unionor dhoilla bodhoilla gura cóor Amsterdam, Berlin ar Viennato hórtal goríyore Arob dec ókkolore taallukat gom nogoríbolla dabi goijjé. Zere Saudi Arab ar United Arab Emirates Damaskusor fúañti nizor taallukat abar cúru goríbolla sar. 2011 salot Siriyar zalim Bashar al-Assade decór hókumotore borbad gorí diyóre nizor noiya hókumot banail. Zere president Basharor ham ókkol loire decór 5 lakor uore aam manúicor zindigir luksani óiye. Gelde mongolbare Saudi Arabor bidecór uzire Siriyar fúañti taallukat gom goríbolla Damaskusot sofor cúru goijjíl. Zere president Bashar al-Assador fúañti miting goríyore cántir hotá ókkol abar cúru goríbolla saiyé. Bangladecór noiya presidentor zaga faiyé Shahabuddin Chupuye. Zere e bosóror elekcon loire Sheikh Hasinar hókumote nizor partire hókumotot thikai rakíbolla lagatar ham ókkol solai zar. Dhakar agor president Abdul Hamidor thaim hótom óibar baade Sheikh Hasinar hókumote Shahabuddin Chupure decór noiya presidentor zaga diyé. Zere cómbare Shahabuddine parliamentot presidentor zaga loibolla nizor boyannama jari goijjé. Awami League, AL, partir chairman Sheikh Hasinaye e bosóror elekcon zitibolla opposite partir uore lagatar zulum solai aiyér. Zere parliamentot vote faire Shahabuddin Chupuye decór hókumotor zaga faiyé. Shahabuddin Chupuye decór parliamentor spikaror zagat accíl. Zere decór hókumotore aró bicí mozbut goríbolla Chupuye presidentor zaga faire nizor ham aró bicí baraibo hoi nizor boyannamat midiyare zanaiyé. Solede Russiar ar Ukrainor mazé lorai ar COVID-19 biyaram loire Bangladecór hókumote nizor decór tijarot thikai rakíbolla International Monetary Fund, IMF ottu thiañ foicár udár ókkol loi aiyér. Zere noiya president Chupuye decór tijarotor hálot thík rakíbolla ham goríbo buli hoiyé. Sudan ar RSF dháiyor mazé lorai loire Sudanor házar házar manúic ókkole dec eri zaibolla sar. Zere duniyar dhoilla bodhoilla decór ambassador ókkole Sudanor hálot loire dec eri dibar feisla gorér. Israilor bidecór uzir Eli Cohene Sudan ar RSF dháiyor mazé lorai loire Sudanor fouj ókkolore modot goríbo hoi elan goijjé. Zere duni dháiyor mazé cántir hotá cúru goríbolla Israilor officials ókkole Sudanor uzir ókkolor fúañti hotá solaibo hoi midiyare zanaiyé. Sudan ar RSF dháiyor mazé maramari loire decór aam manúic ókkole thík gorí hána finar samana ar karón faito muckil óito hoi ICRC ye hora huciyari diye. Zere din din RSF dháiyor hamla loire Sudanor 300 zonor uore aam maincór moot óiye. United Nationor report mozin Sudanor fouj ókkole RSPDIr fúañti hámla solaibólla decór hókumote thík gorí hátiyaror modot di nofarer hoór. Zere duni dhaiyór mazé larái aró hoó ek din solat táile Sudanor 6.5 miliyon manúic ókkole dukkót foribó hoór. Afrikar dhoilla bodhoilla dec ókkole Sudanottú nizor decór aam manúic ókkolore maramarir hálot saiyóre dec eri zaibólla elan goijjé. Zere Washingtonor mocuwarar uzir Antony Blinkene Sudan ar RSPDIor mazé larái bon goríbolla hotá ókkol solar hoói zanaiyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channelore subscribe goró. Ar dhákottú asé de bell iconore sibi do. Ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.